Tipra Mothani Warriors eba Sub-Zonal Chairman tabuk cancer manjagwi nogo kwlaiwi tongkha. Belai Tipra Mothani active warriors nukhungo rang puisa kwrwi sukha bemar naijaknani. Tabuk lukurokni chubachu nangwi tongo. Kha gwnang maya gwnang lukurok tomungno bini samo phaiwi chuba khe nini ani chubamung bai o hayungo hamwi bachanai. Thangwi naikha David Murasing, Rathindra Jamatia akorok. Bini nikuma Bagma Assembly ni Yalwkma kami Kirti Singh Jamatia. Account nong 81250100040682, IFC code PUNBURRBTG, Tripura Gramin Bank, contact 916009627565. Sobiko khulumkha, namaskar. Belai belai khe kha khammani kok. Chini dophani bagwi kwdwkma sal romwi nijini nok huk cherya kwrwi himte himte tini thuyamo kwlaijak chini Killa sub-zonal ni chairman da Kirti Singh Jamatia. Bini nogo bwsajwk kwnwi, nok nukhung bo hamya. Omo hai khe cancer bemar manjagwi tabuk bisnao kwlaijak, haphano bwkha baiya. Phiyaba boni treatment ni bagwi rang kwbangma nango, 15-20 lakhs hai treatment kaham khairwna bagwi. Bini thani rang khok puisa bo mungsa phano kwrwi dophani bagwi samung tangte tangte. Aboni bagwino bono chubachu bahai khe khailai manai hwnkhe lukurok ni thani mono kobokmung. Chwng to dophani bagwi onek sacrifice khailaikha. Hwnkhe mohai kubui je sacrifice khai phainairokni ganao chwng joto mohai bipodni jora bachalaiya hwnkhe khoksa khoknwi joto pal khe chubalaiwi chwng sabono phainai salo chwng mannai. Aboni bagwi chongmarini bagwi eto din bono chubai manliya, bisa hai romwi bo bisna kwlaijak, sori sak hamya wngtwi teibo campaign rok khaikha koyek din, tabok khe kwlaisokha bisnao 6-7 mas romwi, tobo miya phoro vote rwi phaikha. Bono chubachu khaina bagwino kha gwnang maya gwnang jotto ani Tiprasa takhuk bukhuk rokno ang ma koijao. Chwng chongmari ni jorao jora rwlai manliya, tabok please da Kirti Singh ni bagwi kisa jottono je mansak boni je account number rwjak tei boni je scan khaijaknai aro rwjak, kisa bono chubalaikha hwnkhe dakti dakti khe bini treatment kahamni bagwi chwng phataro bono twlang thanglai manai tei bono banchokma kha hwnkhe Tiprasarokni khoroksa warriors no chwng chubai manai hinwi chubakha ba chwng tei waisa chwng ma rwkha hinwi kha khlainai. Hambai, please, ani samani moto kuno kwrwi. Bono hambai. Ani dukhoni kok hwnkhe no ani bwsai haiya, ani bwsai hwnkhe no sub-zonal chairman, oro 30 Killa Bagmani. 1 bosor wngwi bisnao haiya kwlaijak. Shillongo Super Care rogo bo thangha. Guwahati o Apollo rogo bo naijakha. Tabuk Agartala o chemo nai tongo. Durbol ni bagwi se chemo rok namaya, dui bar se laijak. Totra rok kwsa chamaya nungmaya. Durbol ma wngwi tabuk bisna bo kwlaijak. Ani lukurokno je kha haya wngnai khari yoknai rok chuba baijadi. Bubagra no bo ang bono koyani muchungo. Bubagra bo sijak boni rogino, bono bo sinio. Bubagra hwngo bono hi sapaio. Daiti daiti treatment khaijak di hai. Rang nango treatment khaijaknani, kaham treatment khaijaknani khe rang nango. Ani bang tabuk bisnao kwlaijak khe tongma tong. Kha gwnang maya gwnang lukurok kisa chuba baijak. Jotono no chini o Tripura ha gwnangwi chini Tiprasa rokno tini chwng belai kha khamani kok, election ni campaign wngwi nai khwnama balokjak, agerok bo phaikha waini waitham. Phiya tabuk khe belai no teibo kwlaijak bisnao nukha chini o Killa sub-zonal ni chairman borom gwnang Kirti Singh Jamatia, tini cancer ni patient wngwi nai. Boni belai sori omo hai je kwlai kha bisnao, boni bagwi joto Tripura ha gwnangwi kha gwnang maya gwnang chini chini takhuk song thani ang omono koijao je yak phologwi bono treatment baire twlangnani bagwi khoksa masa chuba baijadi hinwi boni account o rw baijadi hinwi jotono kobokjao. Aswkno hambai.